Гьединанго нилъеда лъазе ккола الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر гьабизе кколеблъиги. Жакъа берда цебе букӀула чанги мункараб жо, бокьухъе хисизабизе гъостогъобги кӀулеб букӀадги, миллат гьабичӀого улагъухъ. Дие ще, дуе ще, дие ще, дуе ще, цӀикӀкӀулеб бу, цӀикӀкӀулеб бу, цӀикӀкӀулеб бу, ахиралда цинги доб лъугьана обществоялъе киналъего фитналъун. Цо росулъ авалалда наркоман вахъараб маха кинабниги росдаца те, дир вас, гьеб питна буго, киналго кӀалъан чиясда гъоб тезабун букӀарани, жакъа росабалъ оптом наркоманал рукӀинароан гури. Чес нижеда абулеб буго, гьаб куцалъ Дагъистаналда наркомания развиваться гьабулеб бугони, 10-15 соналдасан 70% дагъистаниязул наркоманал рукӀулила. Машгитала жанив кӀусарав дибирасда щиб лъали обществоялда жанив лъугьулев жо, дова вахъизе ккеларищха? Бихьизе ккеларищ гъосда? ГӀадамазда гьуркьув вахъараб маха лъаларищ гъосда щиб жо? Цинги халкъалда гьуркьув улев жо. Спальниялда регъ дураго, спальниялда жаниго жанив чӀарал эбел-инсуда къватӀирегицин рахъичӀо щиб лъалеб, залала лъималаз гьабулеб жо. Азбарала лъималаз гьабулеб жо, доб къватӀив лъималаз гьабулеб жо, телефоналъ къулун эменги вуго спальниялда, дуве хунус эбелги йиго, дуве хунус сунтӀукӀа чӀечӀого гъура жаниго жаниги руго, гъоза щиб лъалеб, жодор семиялъул цорухъ лъугьулеб жо лъазе рес бугебила. Гьелъ цӀаларал чагӀазе интерес букӀизе ккола щиб лъугьулеб бугеб нилъер обществоялда. Щиб бугеб базрахъ бугеб проблемаби, щиб бугеб общественный бакӀазда ругел проблемаби, щиб бугеб цоги-цоги бакӀазда ругел больницабахъ ругел проблемаби. Жодоца цадахъ рекъун хӀалтӀи гьабизе ккола берцинаб куцалъ малъун, гъол чагӀаздехун нух батун. Нилъее цо машгит, мадраса базе къварагӀараб маха нилъеца кисан буртлъунги гъол чагӀазул мина ватан буртлъунги гъосул кисинибе нух балагьулев киниги, гъосул лъалев, лъалесул лъалев, лъалелъул лъалевги, лъалесул лъалевги хӀалтӀизавун, тавассула, табарукал хӀалтӀизарун нух бачулев киниги, гьагъабго гъурщие бачара нух бачизе ккола, гъол чи квешлъиялдаса лъикӀлъиялде цӀаялдеги. Гьеблъидал нилъер вазифа иш бугеб. Гьеблъидал нилъеда тӀад лъун бугеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀижатул вадагӀалъул къуялъ жив дуниял тун улаго. Гьеб буго гьабизе кколеб жо. Цинги масжидалда жаниб цо кабинетги бугосул, цинги дова жанив вега вахъун чай гьекъулев вукӀана, хутӀараб маха рузман къоялъ гурони гьамеса рихьизеги рихьичӀого гӀамма халкъ буго букьа-букьар гьабулеб. Танцуй, ребята, илан тухъеха. Цинги дол жодорго гьабичӀо телищ? Гьелъ нилъеца гӀемер абула, ле, имамзаби, гьеб ответственный иш буго. Нуца берцинго тӀубитӀани, Аллагьасдасан нужее кӀудияб ажруги букӀулеб. ТӀубитӀичӀунани жужахӀалъул тӀинда нужее Аллагьас къачӀарал хасал гӀакъраби бурхьалги рукӀулеб. Масафатул къасриялъ дой ясалъул эмен арамаха дуца дун вуго алъул эмен абун кьулев вуго дов АхӀмад МухӀаммад Ильясалъе валилъунги чӀун. Дов магьарилъиялъул хӀукмуялъулъ гуруго. Цинги магьари лъе гуребги цогидал хӀукмабаздаги лъидал мун гъолъие эмен ккулев, якъунищ гъойиго, къечунищ гъойиго, тӀадаго хьвадулищ гъойиго, жагьилгойищ гъойиго, шаргӀалда данде ккухъейищ гъойиго, ккечӀогойищ гъойиго, киналъуго жаваблъидал дудаса цӀехезе ккулеб, гьеб лъазе ккеларищ? Гьебги добги добциябги лъазеги гьабичӀого цинги лъугьула гӀуламау варасатул анбия, машааллагь. Цинги гьел ругила умматалъего шафагӀатал гьарулел гӀадамал, машааллагь. Гурищха, гьединаз гьабичӀеб эб шафагӀат щиб гьабизе къварагӀун бугеб цинги? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, хириял диналъул вацалги яцалги, нилъ ругеб бакӀалдасан. Нилъ ругеб бакӀалдасан. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сунеца жиб-жиб жоялъе жинди-жиндир хӀакъ кьейилан. Гьеб хӀакъ кьурав чи ккола, гӀелмуялъе бугеб хӀакъ букӀа, рукъу иссуца хъизаналъе кьулеб хӀакъ букӀа гьеб, чӀужуялъ руссасе кьулеб хӀакъ букӀа гьеб, лъималаз умумузе, умумуз лъималазе кьулеб хӀакъ букӀа гьеб, имамас русдае кьулеб хӀакъ букӀа гьеб, бугавулас кьулеб хӀакъ букӀа гьеб, районный имамас кьулеб хӀакъ букӀа гьеб, главаяс кьулеб хӀакъ букӀа гьеб, гьел хӀукъукъал кьурав чи ккула жинца жиндир габур жужахӀалъул цӀаялдаса хвасар гьабурав чих. Гьев чи ккула Аллагьас жив кӀудуги гьавизе вугев чи. Аллагьас жал реццизеги реццарал гӀадамал, цинги гӀаршалъул рагӀдукь жодое бакӀги бихьизабурал гӀадамал, ал-имамул гӀадил, гӀадилав имам, ва цо-цогидалги. Гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб, нилъ ругеб темаялдасан, нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ гьечӀого рукӀине тӀаса-масаго нилъеца жалги рицун нух бусулелъун. Амма салафу салихӀуназ ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабулан. Ал-Имаму ШагӀранияс Танбигьул Мухтариналда хъвалеб буго. Суфяну Савриясила ал-амру бил магӀруф, лъикӀалдалъун амруги квешалдалъун нагьюги гьабизе кӀвечӀеб заманиялъ би тӀуланила, ай би кӀващуланин абун. Жакъа нилъер кьерцин хисуларо, къуйдаса къуйде пунцӀун вачӀине ватула, гурищха? Цинги кеп гӀуркь гурони тӀукӀалъ ургъелги букӀуларо бахӀарчияс. Рес букӀуларо цинги Аллагьас гьеб гьанкуни гӀакъраби бурхьал тӀаде тӀамичӀух. «Ман лам яхтам би умурил муслимина, фалайса мингьум», бусурбабазул ургъел гьечӀев чиясдасан жив гьечӀин, хӀадис бугелда релълъун магӀна халабун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялдаги рехсулеб буго щибин абун, Суфяну Савриясулха ай кӀвашлъин анализалъе бачӀидал тухтерас амуг гьав чи вугила, хӀаммалъ ургъел ккун унтарав чийин абун. Сундул ургъел? Дуниялалъул ургъели? Нилъ гӀадинан миллиардазул отчетал рехулев ун гуро, диналъул ургъел ккун. Умматалъул ургъел ккун. Гьеб жакъаги нилъеца миллат гьабизе кколеб жо. Амма щибго гьалъул миллатги гьабичӀого, вахъун минбаралда тӀадеги цояв вихьани, зуб гъугъадизабулев, накӀкӀалги гьечӀого, гӀадамал релъанхъиларищ? Анкьия жанив цо нухагуни вихьизеги вихьичӀого, гьасул цӀакълъи бихьуларищ минбар вухулев вугевилан? Данде ккелищха кколарелъидал? МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цохӀо цинги Риядус-СалихӀиналъул дарсал кьун вуго масжидалда 20 хадуб суналъ. 1000-алда хадуб дарс буго Риядус-СалихӀиналъул интернеталда жанив гъов хун хадуб лъурав. Нижедаги гьеб тӀехь цӀалулеб батана, 7 сун ба нижецаги гьеб тӀехь лъугӀичӀого тана. Цинги четвергалъ къасе гьеб цӀалулан гъос, понедельникалъ батӀа-батӀиял цогидал тӀухьдулги, цо лъугӀараб маха цо, цо лъугӀараб маха цо, Кубрал Якъиният гӀакъидаялъул чанго нуха цӀалараб, Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясул ХӀикам лъабго нуха лъугӀизабураб, жиб-жиб раундалъе кӀинус-нус дарсги, ва гьединанго гӀулуму Къуръаналдасан цӀалараб, гьединго Ал-Маръату фил Ислам абун цӀалараб, гьеб цо-цогидал цӀаларал цогидал университетал дурани кьулел дарсал малъичӀого, ниж гьенир ругел заман букӀана гьев 70 арав чи. Гьанже нужеца халабеха, жакъа гьеб махалъги гьев рекӀизе машинги гьечӀого маршруткаде рекӀун хьвадулан Дамаск университеталде, жакъа нилъее Аллагьас маян дуниялги кьун бугеб заманиялъ, динияб цӀалул заведениялъ лъугӀун кӀиабилеб, лъабабилеб суналъ лъикӀаб рекӀизе машинги Аллагьас кьун бугеб заманиялъ хӀасад гьабун гуро бугеб, вереккуге хӀасадин абун, жиги цӀикӀкӀун кьеги нужее гьеб, диеги кьеги, кьураб жоялъул зарал букӀуларо. Цинги нилъеца цо тӀаса-масаго Аллагьасул диналдехун миллат гьечӀого тезе бейилищ? ЦохӀо рузман къоялъ багъа кӀвар гӀазаги гьабун, гӀадамазе цо жинца жиндир бугеб гьитӀинаб жамагӀат бугони гьезе малъа-хъвайги гьабичӀого, вачӀун улев турист гӀадинан жив вукӀи битӀун букӀинищ? БукӀуларелъидал. Вахъиялда иш ккараб маха, гьеб маха байбихьулев цинги зуб гъугъадизабизе, гӀемераб жо рикӀкӀулеб централдеги, гӀемераб жо рикӀкӀулеб гъо вахъизе вачӀарасда тӀадеги, 50 олигархги гъос хӀадурун ватулев гъуркьан, цинги хасго выборазул заманиялъ ас гъози гьабураб маха хадуб гъоз асиеги гьабизе ккеларищха, гьеб цо-цогидал жо хӀадурун ватулев гьеб яшавищ кколеб? Кколарелъидалха. Гьеб цӀаларав чиясул жиндирго букӀизе ккола жиндирго мангьаж, динияб бичӀчӀи жиндирго букӀине ккола, гӀиззат, диналъул гӀиззат цӀунизе лъазе ккола тӀадегӀанлъи, дин гӀудубигӀанги гьабун гъов тӀадегӀан гьавилищ, гьавуларелъидал, гӀадамаз гуро чи тӀадегӀан гьавулев, гӀадамаз гуро чи гӀудувегӀан гьавулев, гьавулев вукӀаран ал-Имам АхӀмад гӀудувегӀанлъилан, Ал-Имаму Малик гӀодовегӀанлъилан, Абу ХӀанифа имам туснахъалъув тӀамун хварав, радияллагьу гӀангьу, зару кьун гӀодовегӀанлъилан, тӀадегӀанги гӀодовегӀанги гӀадамаз чи гьавуларо, Аллагьас гьавула.